إن الحمد لله تعالى، أفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Chers frères et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inch'Allah, ce soir, sujet qui est avec nous, c'est le musulman et la paresse. Le musulman et la paresse. Eski lapares se enn bon kiksoz oubien se enn kiksoz ki din al-Islam finn averti nou, enn selwi ki ena iman, konsernan sa move kalite la? Raporte par Anas bin Malik radiyallahu anhu, dan hadith ki trouv dan Sahih al-Bukhari, li fer nou kone ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe fer enn dua an kantite. Sa sahabi la, Anas bin Malik radiyallahu anhu, li ti pe tann Leprofet fer enn dua an kantite. Ki sa dua la? Li dir, فكنت أسمعه كثيرا يقول, mo ti pe tann li Leprofet dir sa boukou, se اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن. O Allah, mo pe rod proteksion avek twa kont traka e tristes. Answit, lanvwaye d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, والعجز والكسل. O Allah, mo pe rod proteksion avek twa kont linpwisans pou fer dibien e lapares. E lapares, al-kasal. Answit, li dir nou, والبخل والجبن, o Allah, mo pe rod proteksion avek twa kont lavaris, krever, bakhil, enn krap, kont lavaris e kont lasete. E li dir, وضلع الدين وغلبة الرجال, kont lourder de det e bann dimoun gagn ledesi lor mwa. Chers frères et chères sœurs en islam, le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, antan ki li le meyer kreatir Allah, meyer profet Allah, li finn trouv li inportan pou dir, O Allah, protez mwa kont lapares. E selwi ki raport hadith la, Anas bin Malik radiyallahu anhu, li pa dir ki mo finn tann Leprofet dir sa. Non. Zis li ti tann Leprofet pe fer dua avek Allah kont lapares, samem ti pou montre nou gravite seki apel lapares, kouma li enn move kalite ki nou bizin debaras nou de sa par rod sipor avek Allah. Me isi li dir, mo ti pe tann lanvwaye d'Allah demann Allah proteksion boukou kont lapares, boukou, كثيرا, la ilaha illallah. Ki kalite seki apel lapares, li bizin enn move kalite pou meyer insan finn trouv li pou demann proteksion avek so Kreater an kantite kont sa move kalite la? La ilaha illallah. Kifer? Parski lapares, li amenn destriksion enn personn. Nou, antan enn imin, e latet de bann insan, se enn selwi ki ena iman. Nou, antan bann mizilman, bann krwayan, nou kone nou ena enn obzektif lor sa later la. Ena enn rezon pou lakel Allah, li finn kre nou, li finn anvway nou lor sa later la. Allah pa'nn kre nou pou manze, bwar, pou zis marye, vakarne, promne, kanpe, briyani. Non. Wi, nou anvi profit de bann faver Allah, alhamdulillah, tre bien. Atraver sa bann faver la, nou vinn enn personn ki rekonesan anver Allah, sa ankouraz nou pou fer lwanz de nou Rab an kantite. Alhamdulillah, super, kontigne. Me selman ena enn rezon prinsipal ki fer Allah finn kre nou. Ena enn obzektif. Se kwa? Pou fer so ladorasion. Enn personn, kan li finn touse par lamaladi lapares, nou pou trouve dan seki apel ladorasion Allah, li pa pou donn enn bon performans. Li pa pou donn enn bon performans. Li pou montre li enn personn ki neglizan ladan. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dan Tirmidhi, li dir nou enn hadith extraordiner e li fer gagn per. Li fer gagn per. Li dir, "La tazulu qadama abdin yawmal qiyamati." Le jour du qiyama, zour kot nou pou leve, nou pou al rann kont opre d'Allah. Li dir koumsa, okenn serviter so de lipie pa pou bouze. Pa pou bouze, li dir, "Hatta yus'ala an umurihi fima afnahu." Ziska ki li et kestione konsernan so lavi, dan kwa li finn depans li, li finn fini so lavi. La ilaha illallah. Larezon ki fer Allah li finn kre nou, ser frer, ser an Islam, se pou fer so ladorasion. Nou trouve ena defwa par lapares, par lapares, nou insan, nou bann mizilman, nou pa pe kapav akonplir rezon ki fer Allah finn kre nou, rezon prinsipal mem. Mo pa pe kapav fer li. Sink fwa namaz, mo trouv li lour lor mwa. Me selman, zwe enn match foutbol 90 minit e so prolongasion avek so bann antrennman, mo trouv li leze pou mwa. Si soulie la pa dan mo lipie, mo trouv li leze, fasil, mo ena landirans pou mo asize, mo get enn match foutbol 90 minit avek so bann prolongasion, sirtou frer e ser an Islam. Me seki apel pou fer ibadat Allah, mo pa kapav, koumsi dire ena enn lasenn ki inn atas mo lame lipie. Samem ki apel lapares. Enn kiksoz ki apel mo'nn fatige. Tou insan fatige. Tou insan fatige. Me enn kiksoz ki apel lapares, sa se pa fatig sannla. Se enn move kalite ki ena dan enn personn ki sa anpes li pou rapros li avek Allah par fer bann bonn aksion. Nou kapav trouve, alhamdulillah, ena enn Ramadan pe vini ankor dan nou lavi. Nou fer dwa avek Allah ki nou resi temwagn sa mwa beni la, afin ki nou sorti gagnan. Apre sa mwa la, pa gagn pardon Allah, nou kit seki pe vini, nou pran seki inn pase. Kantite Ramadan vini dan nou lavi. Li vini, premie zour, alhamdulillah, kouma namaz Esha fini, nou fer nou tarawih. Nou fer tou tarawih. Deziem zour, trwaziem zour, apre kelke zour, nou pa pe koz semenn, apre kelke zour ki arive, masinn koumans karote. Nou koumans, nou dir, nou pe koumans fatige. Enn sel fwa par an li vini. Enn sel fwa par an li vini. Koumans fer neglizans. Kifer? Par bann pares. Parski nou tou fatige. Nou Ramadan pa kapav pli difisil pou bann ki'nn viv avan lor sa later la. Bann ki'nn viv lor dezer avek bann soley, bann saler ki dir mwa ki la. Nou ena aircon, nou gagn bon manze, bon bwar, diri, poul, laviann, pwason, krevet. Dan travay ena aircon, tou fasilite, nou ena loto, ena aircon dan loto, nou pa kapav plengne de nos jours. Mem sa, par pares, dimoun la, li koumans diminie sa viger pou ki li pratik so bann ibadat. Lektir Koran, li koumanse, enn semenn li koumanse, li koumanse lir, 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 lir. Apre li koumans diminie, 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 ziska li koumans fer Koran la, inshallah. Lot Ramadan nou pou kontign li. Ki arive? Pares. Eski sa pares la, li pe ed mwa pou gagn sawab, rekonpans avek Allah, oubien li pe diminie rekonpans pou mwa? Pe diminie. Se pou sa rezon la ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe dir Allah protez li kont pares boukou. Sa dwa ki lanvwaye d'Allah ti pe demann an kantite avek so Kreater, eski so tigit nou gagn letan demande? Eski so tigit nou gagn letan demande? Zis pou azordi, ser frer e ser ser an Islam, nou demann Allah, "O Allah, protez mwa kont lapares." Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Ma ra'aytu mithla an-nar nama haribuha." Mo pa finn trouv nanye kouma dife lanfer ki dimoun ti bizin sove de sa e ki zot ankor pe dormi. La ilaha illallah. Allah finn avoy nou lor later, finn donn nou enn lokazion an lor, an diama, an tou, afin ki mo resi sov mwa e mo lafami kont dife lanfer. Dan Koran, Allah ki dir, "Ya ayyuhalladhina amanu," o bann ki finn amenn iman, "qu anfusakum wa ahlikum nara." Sov zot e zot lafami depi dife lanfer. Fer koumadir nou dan lamezon, leswar nou pe dormi, ena enn dife inn koumans pran. Mwa papa, mwa mama, ena mo bann zanfan. Kan nou pe sap nou lavi, kan mo pe sap mo lavi, mo bizin sap lavi mo bann zanfan. Kouma mo pou fer sa? Leze, leze, molo, molo, sorti enn kou dan lakaz, ena dife pe pran la. Atann enn kou mo desann, mo met mo pantouf. Atann enn kou, koumsa nou pou sap nou, oubien nou pou presipite, oubien nou pou fer li vit. Nou pou fer li vit. Nou pou fer li vit pou sap nou kont sa dife dounia la. Me sa dife axirat ki 70 fwa pli for ki sa dife ki ena dan dounia la. Nou pa bizin sap nou kont sa. Dife dounia, li permet mwa pou bril 1, 2, 3 degre. Imazinn nou mintnan, sa dife axirat la, so deziem parti, 1, 2, 3 degre. Trwaziem parti, 1, 2, 3 degre. Kalite dife sa? Ek lapares ki pou kapav gagn proteksion avek sa, oubien bizin travay, bizin amenn aksion. Fer mwa kone ki non, lavi dounia li efemer. Mo vinn masjid, mo pena garanti mo pou sorti dan masjid. Alor, presipite, amenn bonn aksion. Me enn dimoun ki pares, li pa pran lesoz parey. Li pa get kiksoz parey. So letan fini dan kwa? Dan dormi, devan televizion, li pou koumans enn travay, li pou koumans fer enn semenn, de semenn, trwa semenn, enn mwa, apre ki arive, li kit travay, ah, bourzwa la pa bon, ah, kondision la pa bon. Finalman, 10, 15 travay, li fini sanze. Li pa'nn dire okenn plas ki tousala pa bon, swa ki bon, to pe badine. Li pe badine la. Kifer? Pares, pa kontan travay. Sa kou la, li ena madam, li ena zanfan tou. Li pa pe kapav fourni dan lakaz. Apre dime, kan so madam, sipa inn kit li, inn ale, inn pran lot, inn ale, li dir, ah, to kone, gro, gro bal diri mo ti pe aste, mo ti amenn dan lakaz, gro, gro bal lanti, gro pwa mo ti pe amenn dan lakaz. Ebe, madam la pa demi gro li. Ki li pou al fer sa li? Ki li pou al fer avek sa? Madam la bizin bann kiksoz de baz dan lakaz, li kapav manze, misie la manze, li kwi, li donn bann zanfan, li okip zot. Li pa pe rod enn fortinn, me at least bann zafer de baz, mwa zom, mwa mari, mo bizin travay amene. Me si mwa, mo enn pares, mo enn kaslan, be bann ki vinn apre, bann ki sou mo responsabilite la, bann la pou viv bien avek mwa? Zame, bann la pou gagn difikilte avek mwa. Ena defwa, ena bann dimoun, masha Allah, gro gra, ena lafors, ena lasante, me selman pa kontan travay, kontan gagn tou dan lame, kontan gagn tou avek fasilite. Mem li swiv bann sime haram, pa fer nanye, me selman li pa pou fer seki apel zefor pou li al rod so rizk ki halal. E ki, ofet, le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Allahu Jalla wa Ala, li pa'nn kre nou, li nek dir nou koumsa, bon, gramatin tanto to res dan masjid, to nek lir Koran gramatin tanto, non. Nou din al-Islam finn ansegn nou pou nou fer zefor. Fer zefor, travay. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Sahih Muslim, li dir, "Al-mu'minul qawiyyu khayrun wa ahabbu ila Allah min al-mu'minid da'if." Li dir koumsa, le krwayan ki for, li meyer e li pli ser opre d'Allah ki le krwayan ki feb. Enn mizilman ki for, li ena pli valer opre d'Allah ki enn mizilman ki feb. Isi, kan nou pe dir for, premie, de kote iman, deziem, de kote fizik. De kote fizik. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, وفي كل خير. Me selman, dan toulede ena dibien. Selwi ki for la, ena dibien dan li, parski li ena iman, mem selwi ki feb la, ena dibien dan li, parski li enn selwi ki ena iman. Mintnan, zis apre, ekout le Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam ki li dir, "احرص على ما ينفعك." Li dir nou koumsa, et vif pou gagn kiksoz ki pou profit twa. La ilaha illallah. Fer zefor. Fer zefor pou to gagn kiksoz ki pou profit twa. Mo anvi manz poul, laviann, krevet, seki fre, bon diri basmati, fer zefor travay pou to resi manz li. Mo anvi gagn zoli loto, gagn zoli motosiklet, enn zoli vann, parski mo anvi aste enn bon transpor. Mo anvi arive dan lavi dan seki halal, tre bien. Kan mo pe fer zefor, mo pe travay, mo pe fer biznes, tre bien, alhamdulillah. Parski se bann kiksoz ki pou profit mwa, kan mo ena larzan, sa profit mwa, mo mama, papa, mo lafami, e mem bann ki ena iman, bann ki dan difikilte, nou kapav ed zot. Me fer zefor la, pa atann li vinn ver twa. Pa atann li vinn ver twa. Fer zefor, travay. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "واستعن بالله", e sers ed avek Allah. Sers ed avek Allah. E li dir, "ولا تعجز." E li dir nou koumsa, ser frer e ser ser an Islam, e pa vinn inkapab. E li dir, "وإن أصابك شيء فلا تقل لو أني فعلت كان كذا وكذا، ولكن قل قدر الله وما شاء فعل." Li dir nou koumsa, si ena kit maler ki arive tous nou, pa dir, "Si mo ti fer sa, pa ti pou ariv sa." Me nou dir, "Sa se le dekre Allah, Allah li fer saki li oule." Din al-Islam, ki finn et prepare par le vre Kreater divin e ki azordi nou trouv nou form parti dan sa din la, Allah finn swazir nou pou met dan sa din la, sa din la finn ansegn enn mizilman pou li travay. Travay, travay avek nou de lame, manze, bwar. Enn lot plezir sa. Swegn nou fami dan sa fason la. Pa rod kas fasil, pa rod kas haram. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Sahih al-Bukhari, li dir nou, "لا يأخذ أحدكم حبله فيأتي بحزمة الحطب على ظهره." Li dir nou koumsa, si kikenn parmi zot pran so lakord, li sarye enn pake dibwa lor so ledo, "فيبيعها", li vann li, e alor Allah protez so figir kont demann sarite, sa meyer pou li ki li demann bann dimoun, bann la donn li oubien bann la refiz li. Meyer, ser frer e ser ser an Islam, seki mo pran mo lakord, mo atas dibwa, mo met lor ledo, mo al vande, ki mo al demann dimoun. Dimoun la, li kapav donn mwa, li kapav pa donn mwa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe ansegn nou ki enn mizilman, li bizin enn personn ki kontan travay. E osi bien nou dir bien, din al-Islam, li pa finn anpes enn ser pou li travay. Non. Me selman li bizin respekte bann lalwa din. Ser la, li bizin respekte bann lalwa din, parmi seki fode pa ena mixite, parmi fode pa ki ser la li abiye, so labiyman pa korek, li bizin met so hijab, so jilbab, e dot bann regleman ki atase avek nou din. Din al-Islam, ser frer e ser ser an Islam, kouma nou pe dir, li pa'nn ansegn nou pou vinn bann dimoun pares, non. Din al-Islam finn ansegn nou pou vinn bann personn ki vif, ki motive dan lavi, ki nou ena enn obzektif. Tank mo dan dounia, e to kone sa pou kite pou ale sa, pena pou pran sa kont pou kite pou ale. Non, non, non. Nou tou kone pou kite pou ale. Me tank to dan sa dounia la, travay. Rod to par dan dounia, sa ki halal. Servi sa dounia la, afin ki nou gagn axirat. Allahu Jalla wa Ala, li kontan kan nou fer enn travay a la perfeksion. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "إن الله يحب إذا عمل أحدكم عملا أن يتقنه." Allah kontan ki kan kikenn parmi zot fer enn travay e li fer li a la perfeksion. La ilaha illallah. Seki nou konpran dan sa hadith la, seki premie, Allah li kontan kan nou travay. Perfeksion la vinn apre. Ki kiksoz Allah kontan kan nou fer a la perfeksion? Se sa, travay la. Allah kontan kan nou travay. E osi bien, li kontan kan nou fer travay la a la perfeksion. Si mwa, mo enn personn, mo dan alimiom. Kan mo pe fer mo travay alimiom, kouma mo fer li? Mo fer li bien a la perfeksion. Fode kan sa dimoun ki mo'nn travay kot li la, kan mo'nn fini fer mo bann travay, li'nn satisfe avek mwa. Li kapav enn mizilman oubien enn non-mizilman. Li'nn trouve ki seki mo'nn dir mo pou done, mo'nn donn sa mem materio, mo'nn fer travay la prop, kan mo'nn pran so kas, vremem mo'nn fer so bann travay bien. Non pli mo'nn fini pran enn lavans, mo'nn koumans met lame ladan, answit ki arive, pa trouv mwa. Mo'nn pran enn lot komann, mo ti pe travay dan lenor, mo'nn al travay dan lesid aster. Mo'nn kit li. Kouma li telefonn mwa, mo pa pran mo apel, mo roul dimoun la, mo ale. Non. Kan to pe fer travay la, bizin travay, wi, me selman fer li a la perfeksion. Fer li a la perfeksion. Mo kapav enn personn, mo enn menizie, mo'nn al kot enn dimoun, li'nn get mwa pou fer bann meb pou so lakwizinn, so bann sez, so bann bife, so tou. Mo'nn fini mezire, mo'nn dir li pou fer otan, otan, mo'nn pran kas avek li. Fode ki mo'nn donn li tou so bann travay kouma li finn demann mwa, kouma nou finn tom dakor. Non pli mo'nn fini pran avalor, mo koumanse, mo'nn fer so latab, mo'nn fer so bife, be kouma ariv lor bann sez, mo'nn koumans kit li, mo'nn lav lame, parski mo'nn fini gagn tou kas aster, lot kote enn komann pe vini, mo pran lot kote, mo les sannla la apandan. Non. Li grav sa, li grav. Din al-Islam, kan mo'nn koumans enn travay, mo fer li bien. Savedir sa mizilman ki mo finn travay kot li la, li satisfe avek mwa lor kalite travay ki mo finn donn li, osi bien sa non-mizilman ki mo finn travay kot li la, li satisfe avek sa fason ki mo finn travay la. Li kapav dir kelkepar, "E, bann mousalman la, zot bann dimoun onet vremem sa. Zot bann dimoun onet." Allah li kontan kan nou fer enn travay bien. Cher frer e cher ser an Islam, atraver lapares, li fer enn dimoun rat boukou bann rekonpans, osi bien bann bonn aksion. Boukou bon kiksoz ki nou ti kapav gagne dan kote dounia, oubien boukou bann thawab, bann rekonpans ki nou ti kapav gagne kote axirat, vi ki enn dimoun li pares, nou trouve li perdi bann oportinite ki ena dan dounia, osi bien li perdi bann rekonpans ki li ti kapav ramase pou so axirat. Parmi enn evennman ki avek nou, dan lapersonn de sa sahabi la, Ka'b bin Malik radiyallahu anhu, li ti fer pares pou prepar li pou al fer jihad. Li ti al fer enn ti kout pares pou li prepar li pou al fer kwa? Pou al fer jihad, pou al lager dan le semin d'Allah. E sa finn fer li rat enn gran lokazion, enn gran rekonpans. Limem sa sahabi la, li dir, "وطفقت أغدو لكي أتجهز معهم." Li dir, mo ti pe ale lematin pou ki mo prepar mwa avek bann la, e li dir nou koumsa, me mo ti pe retourne san rien fer. E li dir, e mo ti pe dir momem, mo kapav prepar mwa ler ki pou ale. Li pa ti pe prepare. Enn pares finn al trap li. Cher frer e ser an Islam, ki arive, bann zour finn travers koumsa mem, ziska ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam e bann mizilman, bann sahaba, ridwanullahi alayhim, zot kit Madina enn zour zedi. La osi, le sahabi Ka'b bin Malik radiyallahu anhu, Li ti pe panse ki apre enn ou de zour, li ti pou kapav al join, al zwenn bannla pou jihad. Kan bannla inn fini ale, li inn panse li, enn zour, be de zour la osi, li pou kapav al zwenn bannla, me selman, larme de bann mizilman, zot finn al bien vit, e finalman, Ka'b bin Malik radiyallahu anhu, li finn res a Madina mem. La ilaha illallah. Li finn perdi sa gran lokazion. Li finn perdi sa gran moman la. Ser frer e ser, koumsa mem, atraver seki apel lapares, li fer enn dimoun retard travay ki li kapav fer aster la, oubien travay ki li kapav fer azordi, li dir kan demin li pou fer li. Bann gran imam dan lepase, Al-Hasan radiyallahu anhu, li dir, "Ya ma'shara shabab, o bann zenn, iyyakum wat taswif, fer atansion kont taswif." Taswif se kwa? Li dir, "Sawfa af'al, sawfa af'al." Mo pou fer, mo pou fer. Get depi kan ti ena seki apel sa parol la. Pa gagn traka twa. Mo pa adres zordi, mo bloke. Demin gramatin mo fer li. Kouma ariv demin gramatin, bon, mo ena travay la. Bon, tanto mo fer li. Kouma ariv tanto e mo bloke, landime. Li res ale koumsa. Pran prekosion sa bann zafer. Pran prekosion sa bann kiksoz la, parski li anpes mwa pou gagn bann bon kiksoz, bann dibien pou mo dounia mem, e osi bien li priv mwa, li anpes mwa pou gagn bann rekonpans pou kwa? Pou mo axirat. Donk, ser frer e ser an Islam, se sa nou expoze pou se swar. Nou pa pou al long, enn ti mesaz afin ki nou kapav konpran li bien e nou met an pratik. Kan nou rezim letou, seki apel fatige antan insan, nou tou travers ladan. Kan nou sorti travay, nou vini, sipa nou fer enn ti overtime, nou tou seki apel fatig, nou tou ena, nou tou gagn sa antan insan. Me selman pares, sa enn lot kiksoz. Touletan, fer zefor pou demann Allah proteksion kont pares. Nou pou trouve kan Allah protez ou kont pares, nou pou resi donn enn bon performans dan nou dounia, osi bien enn bon performans dan nou axirat. Nou fer dwa avek Allah, ki Allah fer nou benefisie avek sa ti rapel la. Jazakumullahu khaira.